Girl, yuh nuh deh eat one, but this yah done. You're welcome, sir. Mad? Hey, Cho. Six. I better we mek somebody else a pay. Maybe somebody else will carry look. What's up, brother? Alright, go on. Bro. There. When nuh no man pon di board, man. Mi nuh can jump in. I will start over. Yeah. Game just start, man. I can't forward. Say, I nuh born it. I jump in. Alright, she just play, so yuh play now. Right. Six boy. Yes, sir. I get a man. You off a board. Oh, girl. Wagwan, mi grandpickney. Ah, kid. Long to see you. How yuh pree, grandma? Grandma, a long time mi nuh see yuh, yuh know. I wish breeze blow yuh up, yuh know. Yeah, mash dem up inna some load, yeah. Heaviness dem again. So, wah gwaan? Which breeze blow yuh over here? Hello, mi just in here calling for mi grandpickney dem. Well, mi always glad to see yuh. How things go? Alright, so far, yuh know, so where Shanti deh? Shanti deh, Shanti. Seems like mi come in right time. Right time, yes. Get around and put down yuh bag. Yeah, for Shanti. Oh, wait deh. Anyways, I know yuh can wash mi clothes fi mi. Yeah, so I'm to help her. My helper? Boy, mi nuh know any. Mi so have new machine down here so. How yuh get on here? Grandma nuh easy, yuh know. I said, yeah, yuh want wash mi clothes fi mi? Grandma. Yes, mi grandpickney. Yuh deh live life up deh. Gwaan to di helper weh yuh have a yard deh. Yuh understand? A true mi hear unu have new machine. Pon a brand new machine and just so. Just want mi clothes dem get a likkle wash out tight. So, Grandma, yuh know a machine up deh? Yuh come down here come stress yuh out. But anyway, Tia, we wash dem fi yuh. Marika, what? Leave me alone. But a yuh, fi yuh name my loving grandmother. Mi will surely wash dem fi yuh. Of course you will. Okay, thank you. Yeah, Grandma, go yell up Shanti, man, and put down yuh bag. So, Grandma, so yuh pay mi? Grandma nah pay yuh. Gwaan yah, Grandma, nuh pay no mind. Pay no mind. Wagwan, mi grandpickney. Wah, mi grandma? Mi hear yuh a come. Yuh know how long mi nuh see yuh? Right, so mi look for mi nuh see mi grandpickney dem. Mi just get big stuff on mi. Mi long fi see dem bwoy dem out a front and dem girl seh dem a play Ludo. Mi a cook some food fi dem 'cause dem lazy. So wah yuh a cook? Brown stew chicken and rice. So mi can stay fi cook dinner? Of course, yuh come in right time. Let mi see. So wah gwaan fi yuh? Mi deh yah nuh want some, want some money and some something. Give mi some money. That's what mi can do, man. Left some money fi mi, man. Yeah, mi go do it, man. So unu nah work all dem, so mi left. We nah work. No, we used to work, but we stop. Eh? Why? A wah happen? Mi haffi go talk fi next time, 'cause yuh stress mi. Mi haffi go talk fi next time, 'cause mi have whole heap of up inna di room, 'cause see, mi a cook, now one time mi haffi go wash. Mi grandpickney. Grandma. Mi nah go fi no help and stay fi look dinner, so mi a go gwaan eat. No? Alright, so unu good now? Yeah, man, we deh. See mi out, see mi out fi murder dem. Go and look at you, hear? Yeah, man, we go say the dog. Yes, grandma. Love unu, hear? Love yuh, grandma. Thanks fi yuh likkle bickle again. Alright. Although we nuh get it yet. Queer, yuh dash away mi cigarette. Watch out, give mi a game now. Watch out, brother. Yeah, brother Juta. Juta. Might mash up the game. Grandma. Wah gwaan? Wah gwaan, grandma? Mi seh yuh a mi favorite grandma, yuh know. Yuh alright? Huh? Yuh a man who mek yuh know mi can't take the smoke. It's cool, grandma, man. Just anytime yuh always a chat fi run mi start. No, mi mek grandfather, yuh know. Mi a game, yeah. What? My time. Nah, man, yuh know, watch out. Alright, come in. Kiss me. Yeah, sometime. Yeah, grandma, one kettle of fish. Pass before I close to him. No, mi used to. No, man, some paper. too. Yuh and Grandma fi do better though, yuh know. One more thing. Yuh want one? And mi use three. Four. Yeah, shake di phone. Boy. Man a thief, sir. Yeah, thief. Man, clot. Where? Show, show, yeah, show, show. See more than chicken. But yuh know woman own a yuh garden, yuh know. It never lie. She just nuh waan see mi, man. Oh, yuh know seh woman nuh waan see. Oh, look pon mi. Never jump down pon mi. Lucky. Man, can't bother with the man. Stop cheating before yuh turn, brother. My phone. Six. Yuh know six yet, a one. Two. Dat dead, yuh know. Kill dat. Grandma, a weh yuh a go? Mi nah bother stay fi yuh, mi just a go yah, man. Wah mek? Yuh a go so quick, Grandma? So yuh get up so? A dat mi a seh, yuh get up so. Cause something mi a tell Juta and Juta nah listen. Oh, yuh take care. How yuh get here? 10. So the one yuh see I get 10. Which one a fi yuh? Yeah. Oh, just share. Mi get $100. Mi a go. We too quick, man. Alright. Jaja. Yeah, man. Travel safe, man. A dat mi a seh, travel safe. Waan come check yuh, yuh know. Alright. Thanks again. Alright. Oi, oi, oi! Mi nuh get mine. Tia have it, Tia have it. Mi nuh. Tia have fi yuh share, man. Tia have fi yuh. Yuh chat too much. Mi nuh chat too much. Give mi my one, give mi my one. Girl, yuh money, yuh too likkle. Yo, a true she nah no change, yuh know. If yuh get $1,000 out of every one. No, sir, no, sir, di father nah go work, Juta, man. Juta nuh easy, a bro. Juta, yuh deh mad. More one shop bill. If yuh get $1,000 out of every one. More 6 grand, man. More 6 grand up here, man. I want fi true. Yuh deh seh mi nuh tell brother. Weh, man? Fi change the How money yuh want, sir? And he a shop. Two bebble. Two pickle. This is the thing mi can, this is the thing mi can. Mi have two money, yuh know. Now we start over here, man. Juta come like so. Oi! Wah deh up yah so, man? Grandma! Oi! Oi, mi deh round yah so. Wah yuh a do round deh so? Yuh know a some likkle something mi a do. Grandma. Wah happen, mi grandpickney? Oi, mi a come. Hmm? Wah happen? Wah gwaan? Nothing. Yuh see, yuh see Grandma. Oh. Long time mi nuh come up yah, yuh know. Di place just pretty so. Yuh can't tek mi over, Grandma. Come live wid yuh. That's a nice kind of woman come up yah, man. Yuh nuh have to worry bout dat. We deh, we just come look fi yuh. Wah yuh did a do? Mi nuh seh mi nuh, mi waan look fi something, yuh know? Yeah, so mi kinda shock, so mi come up a mi yard. Something deh. Juta. Oh, Juta, yuh talk? No. Oh, Tia. Yeah, weh Tia deh? Tia deh a mi yard, man. Inna yard. Oh. Yuh nuh lef him down deh. So, who name Juta again? Yeah. Grandma, yuh see now, now. Juta, yuh first grandpickney and yuh come ask who name Juta. Dat mi a seh too. A Uncle Paul pickney, man. Man, mi old, yuh know, so mi cyaan too memba, yuh know. A true, cause yuh and him nuh gree, man. So yuh know. Original, yuh know. But yuh cyaan forget wi though. Man, mi cyaan forget mi best grand. So yuh nuh cook no food? I know seh. But wi go fi dat mango tree, yuh know. Yuh know, grandma nuh like cook already. Thank you. That's why mi haffi love mi grandson, yuh know. Mi have yuh back, grandma, man. Yuh know, man. Mi pass some ripe apple out pon di front deh. So yuh a do go up inna tree? Mi nuh can climb. A yuh a bwoy pickney, yuh waan send di girl pickney dem. All a talk bout apple tree. Maybe I fi go use stick. Climb nothing. So yuh cyaan climb tree and yuh a man and yuh a send di two girl pickney dem up inna di tree. What if dem go up inna di tree? Grandma, come pick it fi wi. Yuh know seh unu love mi. We love yuh, grandma. So wi dem a tree, man. Mi a pick apple fi yuh. I pick some and lef some fi yuh, man. Yeah, man, just pick one mango tree round and but there's some sweet, sweet mango round it. Just pick some fi mi, yuh hear? Alright. So weh yuh a go? Mi a go back. Later, Grandma. Mi see yuh miss Papa, yuh know. Alright. Alright, we pick some and go get nice shit. Alright. Acha, Grandma. No, so mi deh yah. Mi did go down inna yuh room, but yuh never down deh. That's why mi come up yah so. A build back a gwaan, a gwaan think bout some something, yuh know? Yeah. Yuh know seh a one money mi come to yuh fah, 'cause mi want some money fi gi mi pickney dem. Alright, mi a go mek yuh send yah from mi phone. Mi can't even see 'cause di glasses. Mi glasses barely a gi mi problem. Just send yah to yuh phone and see. Alright, Grandma. So yuh know seh mi waan see everybody though. Eh, eh? Yuh know mi waan see everybody though. 'Cause some money come through and things, so mi waan see everybody. Yuh know dem likkle way deh? So if yuh see mi great side grandpickney dem, just tell dem seh fi come. Just tell dem fi come lick mi one by one. Mi not even a tell yuh weh mi a go mek dem know, yuh hear? Just tell dem seh mi waan see dem one by one. No problem, Grandma. But how much money mi fi send off? How much money yuh waan see? Mi want 50 grand. Wah yuh a go do wid 50 grand, mi grandpickney? Remember seh a six pickney mi have, Grandma, weh yuh a talk bout? That's why fi stop breed and stand wid one. Mi nuh have so much. Grandma, yuh nuh have so much money? Eh? Yuh see how much money inna yuh account? Mi can't, mi glasses. Oh, mi understand. Mi send 10. Yeah, just send 10. Ah, mi send it 10. Wah yuh just seh? No, mi nuh seh nothing, Grandma. Send off. Wah part 10 yuh send, yuh know? See deh, remember seh yuh glass can't see good. See deh a 10. Alright, mi grandpickney. Take care of yuhself. Remember fi tell dem seh when yuh see yuh bredda and sista dem, tell dem fi come one by one, yuh hear? Yeah, man, mi come one by one. So. Alright. Big up yuhself later. Yeah, mi a go deh yah so, alright. Alright, later. Yeah. Alright. Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Grandma! So yuh a frighten mi so, Shanti, come round yah so, man. Wah gwaan, mi favourite granddaughter? Mi deh yah, Tia come yah come tell mi seh yuh tell mi fi come up yah quick, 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 quick. Yeah. So yuh a mek so much noise inna di place so. Because a night a come down and mi waan hear wah yuh a seh. This is a private place, this, and this is a private place fi live. Alright, mi sorry. Wah happen? Good evening, Grandma. Yeah, a dat she a seh from deh so. When yuh come and seh, oh, yuh a frighten mi so far, yuh nuh see mi old. Good evening, Grandma. Tia seh mi fi come up here to yuh quick, quick, quick. Yes, yuh know. Yeah. Mi just a talk to her, yuh know. Yuh know, memba when yuh grandfather though? Yeah. Him pass away and sitten. Yeah. Yuh know seh him lef a good amount a money, like one 50, a yuh mi a tell, yuh know, 'cause mi nuh tell nuh lie. Him lef one 15 million. Yeah, him lef fi 15 million, yuh know. When him lef fi 15 million, a yuh mi mostly gonna give half a it. Mostly, yuh know, 'cause most a dem nuh know nothing, yuh know. So, like, when him dead, yuh gonna just, yuh gonna write over him back? Yeah, mi a go write over him back and mek sure seh him get most a it. Oh, alright. Yeah. So nuh mek nobody. So yuh can beg yuh one likkle change? Oh, yuh can beg so? Mi nuh have no change pon mi right now. Grandma, just give mi 5 grand. Well, later when yuh come back, come, if yuh come back. Just dig up inna yuh bag and give mi 5 grand. Mi nuh walk back, mi haffi go downstairs. Alright then. Yeah. Yuh can beg so. That's why some a unu breed. Unu love beg. And that's how yuh breed too. When mi did a, before mi breed, mi never beg so. Grandma, whole heap a pickney unu, pickney yuh have right now. Anyways, later, yeah? A unu. Yeah, listen, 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 mi tell yuh this inna life. Yuh breed and mi breed and everybody else breed, so what? Listen, mi tell yuh this inna life. Yuh go waan beg and beg and beg and beg till yuh end up wid all 10 pickney like yuh other big sister. Wait, so that's a, oh, so yuh beg and beg and beg, that's why yuh end up wid so much pickney. Okay. Gwaan home. Gwaan home. Gwaan home. Hotter than Brian and no manners. That's why mi seh yuh, seh mi favorite grandpickney, come here big too. Come back. Dem cross up here, yuh know, man. Grandma. Oi! Wah gwaan? Mi deh come. Yeah, man. Gwaan, yuh always can manage yuh staircase dem. Jaja. Back hurt mi. I know yuh wanna do it. Back hurt mi. And yuh good fi hungry dem stairs, 'cause one more come up and yuh need dem wash it up. I know, thank you. Yeah, man, glad to see yuh, yuh know. Yeah. Shanti seh fi come check yuh, man. Good man. Good man. Oh, God. Oh, God. Come now, man, mi have a likkle meeting. Oh, boy. Yuh have to come like that. So, I'm going to here, man. So what? I'm there, man. Yuh take care of dem pickney, yuh know. She's right. Yeah, yeah. Yuh know, I know seh, remember your grandfather? Yeah, man. When dem overseas or something. Yeah, I nuh fret, I fret pon him though. Nah fret. Yuh see him though. Mi a tell yuh, man. Alright. Him did left some will and something. And mi deh yah try write it up fi split it in half, so everybody get a good amount. Right? Yeah. So, mi call him talk to people over here. Oh, so mi call dem one by one, yuh know. Yeah. So mi nuh want di whole crowd come in here. Mi grandma, gi mi will, gi mi. Yuh know dem, yuh know dem seh already, especially when Shanti. So nobody there. She easy. Yeah. No, yuh know what yuh mean, still. So dat mi call di number, yuh tell mi about, man. So no. So yuh have to go over it and stuff. Yeah, mi a go over it, man, and see. So I go over it now? No, yeah, mi just a write it over back and sitten. So in case if anything happen to mi, Yeah. Yeah, so lawyer can get it and sitten, so him coulda go to di lawyer fi it and sitten. Oh. Yeah. Oh. So, how life a treat yuh? Life alright still, yuh know. Yuh look stressed out, man. Like yuh up inna mi cat, yuh done deh stressed out, yuh know, grandson. No, no. She pack up and gone. I just mi and di youth dem, yuh know. How what happen? Why yuh want long story, granny? Mi need fi go. Cut it short. We have enough time. We can cut it short. Well, yuh know dem yah woman yah nowadays nuh waan settle down wid nobody, yuh know. A nuh like yuh and Papa days, yuh know, grandma. Oh God, man, fi find one good woman, it come like fi find one needle inna one bloodclaat haystack. Yuh know when yuh drop in deh and it just lost because a bare stick stick. Yeah, man, a same Satan because everybody act like dem real and nobody nuh real. And dem nuh loyal, and dat a mi problem. Yuh see mi? Yeah, man. So. All yuh do is just hold up yuh head high, right? Yes, and just keep yuh head up. Nobody follow somebody near. Real, man. Alright, take care of yourself, yuh know? Alright, man. Okay, I'm a grandson. Yeah. Alright. I'll go feed them over. Just get some lie down, man. Yeah, man. Me. Di dog want a money fi buy some gas still, yuh know, grandma. Yeah. Gi mi one thing, man. One little thing, man. 'Cause mi kinda low on gas, man. Come here all time, man. Tomorrow check my back. Alright. Alright, yeah. Yeah, man, so. Yeah, we stay in touch. Yeah? Alright, yeah. Alright. Yeah, man, one call. Alright. Grandma! Oi! What deh yah? Di gate open? No, sir, mi did lock it back, yuh know. So, now nobody come in from mi and seh mi house nice. Mi tired, man. Oh, yuh come from so tired. Di stairs dem tired so. Mi seh, mi nuh know weh yuh get dem stairs, man. Yuh so old. Come on. No, sir, grandma, yuh need one walking stick. Mi a tell yuh, mi want a nice massage. Yeah, Marika seh, come tell mi a while ago seh yuh calling. What happen? Yeah. Yuh know mi grandfather, though? When him overseas. Yeah. We not even get fi go a funeral. Part a life, yuh know. So wah happen? Mom, him did lef one will, and a it mi deh yah so write over back, so if anything happen to mi, unu can go to di lawyer, and di lawyer will just split it up wid all a unu. Okay. Okay. So, yeah, beautiful, beautiful. I'm a bit tired and just frustrated right now. That's my problem. And just life, life a throw all sort a stone at mi, but mi a go and hold him. Mi not even inna di mood, but through mi hear seh yuh call mi, and mi know yuh sick wid mi, and wonder if a nothing serious. A dat yuh really call mi over? Yeah, mi just Yuh couldn't tell mi pon di phone? No, yuh crazy. Mi nuh know which one, who dem waan kill mi. Nobody nuh waan kill yuh grandma. Remember seh I'm a rich young man. I'm a rich old man. If dem did waan kill yuh, dem a kill yuh already. That's why mi lock mi door so nobody can come in here. Look how mi house nice. Mi love it, yuh know seh nice, yuh true. Yuh can put mi up, 'cause mi tired fi sleep wid mi two sister dem. Well, if yuh free to come, a two bed. One a dem time mi haffi come stay wid yuh. But mi nuh know, mi a go and think bout it, but mi haffi go go yah now, 'cause mi waan sleep, mi tired. Yuh look tired fi true, man. Yeah. Come on, relax. I don't know, mi waan tired so. Man, just take your time, girl, man. Alright. Just up with no sir. Oi. Mi deh, mi a come. Wah mi do already, man? Yuh a gwaan wid grandma. Yeah. Hey, mi out up di weed, 'cause mi know seh yuh nuh like smell a weed, yuh know. Yuh know? Oi. Hold on now. Why yuh send come call everybody and yuh nuh call mi? Excuse me? What do you mean by that? Wah yuh mean mi send everybody and nuh send come call yuh? Answer di question deh. A argument yuh come up here come wid yuh grandmother? This is how nuff some a unu nuh have no manners. A look pon di weed weh yuh a bun inna mi house. All yuh a put it pon mi nice clean flowers. But yuh nuh have no manners. Yuh a come in wid yuh shoes. Yuh nuh have no manners. Come on. Everything alright though? Yeah, man, everything alright. Mi just come look fi yuh, man. Yuh give everybody money and yuh nuh give mi none. Yuh see mi give everybody? Still come look fi yuh. Yuh see mi give when dat? But anyway, alright though. Have a nice night. Yeah, take care of yourself, yeah? Yeah, man. How are yuh a hot up fi go, girl? Mi nah really go nowhere, yuh know. So yuh seh yuh nuh have nowhere fi go, but yuh a hot up. Weh yuh a come wid mi? Mi nah come nowhere. This is a sweet, yeah. Girl, girl, come here. Wah happen? Jesus Christ. Grandma gone. Your grandma gone. Jesus Christ. A wah? A wah, a wah? A wah, a wah gwaan? Girl, grandma gone. Grandma gone. Grandma dead. Look here. Alright, come on, calm down, calm down. Girl, mi can't calm, girl, mi can't calm. Listen, look here, look here. Jesus Christ. be strong inna dis. A wah unu tek tings fa? Stop it bawling. Wi young, a time fi wi live fi wi life now. Unu stop it bawling. Wah dat come in pon di phone? One will. Girl, yuh haffi go call First Class. What kinda will? Will fi whole a wi. Mi haffi go call First Class fi true. Hold up and call him. Can't believe it, oh my God. Hello? Yo. Hello. Why yuh sound so? Grandma dead. Stop it bawling, my idiot. Oh, God. So what happen? So yuh know dat? How yuh know seh, a wah happen? A wah really gwaan? What message mi get pon mi phone? Hello. Unu stop it bawling. Grandma dead first. Alright, listen, mi a forward out deh. Unu try calm down, man. Mi a come out deh. Mi a come, mi a come, mi a come. Hurry up, hurry up. Alright, mi soon forward. Oh, man. She can't even know me. Jaja, wah unu seh gwaan now? Everybody just sad. Erica, wah happen? No, dem a bawl over grandma like seh grandma nuh live in life. Grandma live in life. How unu mash up so? Shanti. Jesus Christ. Oh, yuh fly up fi yuh blood pressure so. A mi grandmother dat, yuh know, brother. Cool nuh, man. She granny live her life, man. Nuh watch dat, man. Cool nuh, man. A weh Will deh? Wi see Will. So yuh well waan see Will so? Mi just waan see Will, man. Mek wi know weh she left fi, man. She can't know wah a gwaan, yuh know, my girl. See deh, grandma left 100 acre a land. And di business. And mek wi call Jota, 'cause, yuh know, wi haffi fully read dis wid Jota. I'm gonna call him the. Nah go see mi grandmother again. Don't worry about that. Unu start manage it. Just give me 5 minutes. Mi a go back. Go on, go on. Yeah, Jota. Yo. Wah yuh a deal wid, mi big brother? Mi seh mi deh pon one ends out yah so, wah a gwaan? Jaja, yuh nuh know seh sister dem call mi a seh, yo, granny dead and something. Grandma drop flesh? Yes, man. And bwoy left one will fi wi and ting, yuh see mi? Left how much acre a land and something. Yeah. Yeah, man. So, brother, waan yuh link up. Just link up down a Old Yard. Yuh see mi? Mi and Marika dem down yah. Shanti, whole a wi down yah. Alright, mi pass through and check unu, man. Yeah, man, hurry up, 'cause wi waan check out di will and waan see wah a gwaan pon it. No, Jota nah really bawl. Yuh can hear sadness. Nah, man, mi stay strong, man. Marika ask if yuh a bawl. Nah, man, mi good, man, mi good, man. Alright, so just pass through, mi brother. Wi see how wi can sort out it. Alright, mi see how. Alright. Granny gone down, bwoy. I see it, man. Jaja. So a will, wi a call in Shanti and see if wi can check out di will and something. And sort out. Wi nah think bout how fi bury her. Yeah, dem know everything wi a go organize, man. Wi want everybody deh. So what, go on and read off your face. Shanti! Yeah. So Jota forward. Mi deh yah so a hear, man. Can't come inna di crowd right now. Why deh pon it? Yuh come like yuh a baby. Yuh nuh stop break down, yuh know. Just read out di something, man. A granny pet, yuh know, so yuh haffi understand. So see it deh, 100 acre land. Di business place weh she have, di car dem rental and something. Mi nuh seh yuh name it out, brother. Yuh name 100 acre land fi who and who. Business place fi who and who. A seh yuh name out di something. Just do di something now, 'cause mi nuh have no whole heap a time, yuh know. Jah Jah. We a go through di whole a it, man. So mi a seh, alright, 100 acre a land. Yuh seh four way. Yuh see mi? Juta, yuh nuh deh pon di land. Yuh nuh deh inna di land share. Alright, gwaan down. Alright, so di business. Di business a fi di one yah. Not di cow dem. And di cow dem. But dem a fi mi, yeah. Usually help Granny wid dem. Di house. Seh America fi get di house. Seh America fi get di house. Yuh see mi? So what if I fi brother Juta? Money, di money dem. Money split up, yuh know, but Ashanti get most a di money. So unu call mi for dem? We never really, but memba yuh and Grandma nuh so good, yuh know, because yuh and her inna war, yuh cuss her, yuh never help her out. From yuh young, she seh yuh always gone bout yuh business. And So, mi nuh get nothing. And a mi write di will, yuh know, mi just Alright, 100 acre land and a five a wi, mi nuh get nothing. One big house, mi nuh get nothing. 15 million, mi nuh get nothing. But when mi tell yuh dis, man, five, five a wi, five, five, 100 acre land, 20, 20 acre it a share. No, weh yuh mean 20 acre land a share? Yuh man seh fi four a wi. Weh yuh a talk bout? If everything mark up fi 400, 400 one then. Yeah. Then a weh deh pon di will wi haffi work wid. If mi get 25 acre. Anything mi do, I do, yuh know. Bury Grandma. Bury Grandma. If mi get 25 acre land, mi nah share my 25, mi a tek 25. And dat mi get. Mi nuh know if yuh waan share fi her, if Shanti waan share fi her. Shanti lucky and yuh know, fi, listen. Di whole a wi a brother and sister, youth. But a weh deh pon di will. Mi nah get fi mi 25 acre and split it. Mi nuh inna dat. And mi nah share fi mi money. Anything mi get a fi mi. Brother, mek mi tell yuh something. Wi can go behind di law. And dat di woman seh, anything weh go pon di will, yuh know, weh yuh grandmother write, yuh know, a so it fi go, yuh know. A so mi know it go. And police cyaan come to wi. No government cyaan come to wi. Weh yuh look pon mi fah? Weh yuh look pon mi fah? Unu a some sick pickney. Imagine di whole a wi a brother and sister. And a dis unu really sit down. But a weh woman seh? So weh wi a go do? Weh wi a go seh? Yuh a tell mi seh, if a even 5 acre a land wi cyaan gi brother? Wah mek unu corrupt and stay so, youth? Hello, a never wi did a tell him fi fight Grandma, yuh know, beat up Grandma and kick down di poor old woman, yuh know. Grandma nuh like him. Grandma nuh like him, and then when wi go do dat to di woman now, poor woman gone deh twist and turn inna him grave. Yuh know wah? A better mi just go round deh so to Shanti. 'Cause yuh see unu, mi cyaan believe seh a so unu stay. 5%. So weh 5% a come out a fi mi? Weh 5% a come out a America fi mi? A wah mi know, girl. Girl, mi cyaan believe seh di brother and sister weh wi have in dis so, America and first class girl, weh wi call brother and sister, nuh waan gi Juta no sharing. Tia, mi tell yuh how dem stay already, girl. Mi tell yuh how dem stay. Grandma lef cow, land, house, business, and dem cyaan look pon di man and gi him nothing. Yuh see a wah mi do? Mi stay far, yuh know. 'Cause dem a fight 'gainst, dem a fight 'gainst my girl. Mi nuh know wah fi seh bout dem people deh. Mi just cyaan be so cruel. Mi cyaan be so heartless. Mi brother, girl. Girl, mi a go siddung yah so, 'cause mi a just feel weak. Mi a finish wash di plate dem. Mi soon come. Mi haffi laugh. Can imagine Tia and Shanti a seh wi shoulda put, Grandma gi mi 25 acre outta 100. And Tia and Shanti feel like seh mi shoulda gi weh 5 acre. Better mi sell it. If mi sell it, mi nuh can get a money. Yuh know how much people a pay fi 5 acre a land right now? And mi fi tek up fi mi 5 acre. Dem can gwaan, yuh know. Dem can gwaan. So mi see it. How much time mi haffi help Grandma wid di cow dem and dat's why him lef weh wi fi get. A payback time. Dat's di ting. Juta never did deh, bredda. Juta never did deh, bredda. And Juta never help her out, bredda. And dat's why yuh see. Fight di woman. Aye. Glad when mi get a likkle piece a land fi share between di six pickney dem. But seh mi nah no in and di man tek weh whole a dem from mi. God know. So guess what? Mi cyaan gi Juta nothing. Juta nuh have nothing fi get inna it. Juta, memba seh Juta know him way round, bredda. Juta can find it, bredda. A him a di biggest one, yuh know. Any likkle ting lef a wi haffi get it, bredda. Yuh know, like. And Grandma see it, so dat's why Grandma nuh put him inna it. No, yuh nah go round it. A dat mi a stand pon. If dem waan share up fi dem, dem must know. Mi a tek weh mi get, bredda. Anything yuh get a fi mi and mi pickney. Mi get a fi mi. A go pon di road still, yuh know. Yeah, man, do weh yuh a do. So a connect back, yuh see mi? Grandma fi burial and ting, we haffi go plan di burial and something, yuh see mi? Yeah, man, we haffi go put towards di whole a burial. Yeah, man. Mi go tell dem seh mi a go, yuh know. Yeah, man, do weh yuh a do later. So mi a go go, yuh know. Alright then. So how unu look so? Yuh know, a gwaan like mi nuh fi talk. A weh Granny put pon di will. Jutta name deh deh. First class. Jutta never deh deh. But unu nuh have no heart fi youth. Mi cyaan believe weh youth. Yeah, unu cyaan share up food. When mi come fi ask unu, a when unu a plan di funeral, because mi haffi go move back yah now, yuh see mi? Grandma just dead. So mi not even know, mi nuh have mi head pon mi body right now. So as soon as nothing, we a go have a meeting, mi call unu, and we have a meeting and plan dis. But fi right now, mi cyaan think straight. Mi just waan get it over with now, dat mi a pray. Yuh see mi? Waan get it over with, because right now mi have so much ideas of weh mi waan do with my 25 acre and my money weh left. That's all a deh pon acre, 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 acre. Not even talk bout grandma, just a talk bout acre and dis and acre dat. Right now mi have plans fi my 25 acre. Alright then, later. And we have, yeah, alright. And that's why mi like deal with Marika, yuh know. Mi nuh really like deal with unu, yuh know. Yeah, 'cause too unu just ungrateful and ting. Yeah, alright, yuh know. Fairy tale unu a live, yuh know. Anyway, just call mi when unu a do di planning and di arrangement. And we can get one a cheap package fi her. Because she done dead already, yuh know, and nothing fi, yuh know, and nuh, we nah pretty up nothing else. Just a get it over with, make she rest in peace. Get on with di life. See mi? Unu deh a work up unuself over Jutta. Memba seh Jutta a do him ting a road, yuh know. Jutta a run shop. Jutta a do him badness. Memba seh grandma forget bout Jutta long time, yuh know. She did even call Jutta up, bredda. Dem round deh a vex wid mi when mi a tell dem bout seh mi nah share food. Yeah, alright. So di bwoy ungrateful, ungrateful, ungrateful girl. Yuh know America, dem go get what coming to dem. Jutta, yuh nuh deh pon di land. Yuh nuh deh inna di land. Call da bwoy deh, because feel like seh him nah gi mi no money. Mek a sad mistake here. Yo, look, bredda. Yo. Wah gwaan? Yuh nah mek mi get some a mi money. Bredda, yuh know seh a nuh my business fi share no money, yuh know, mi just get weh mi fi get, yuh know. Anyway, come gi mi a link round a mi shop. Mek mi hear whole a reason. Yeah, man, mi a go forward. Alright. Mi a forward. Jutta Rhymes. Yo. Deh, mi deh, mi deh, mi deh. Weh yuh a gwaan? Deh. Wah a gwaan now? Come on, come inna shop, man. Come inna shop. Come inna shop. Alright. Pon a big man level, see? Yuh nah gi mi none a yuh money. Always a talk like a mi a No, no, mi, something mi a seh. Unu nah gi mi none a yuh car dem. Unu nah gi mi none a yuh cow dem. Yuh know seh, no, hold on. Unu nah gi mi none a di money, see? Unu nah gi mi none a di car dem. Unu nah gi mi none a di house, none a di business place, yuh know, none a di cow dem. Yuh haffi memba seh a nuh wi share di money, yuh know. Weh deh pon di will wi a No, mi a seh, so unu couldn't, like, if unu couldn't come together, like, come together and try put a likkle ting together and put inna mi pocket dem. Out a 15 million, bredda. Mi nuh really deh pon dat. A weh mi get, mi haffi tek, bredda. Alright, like how yuh have di car dem then. Dem nah go drive di car dem. Three car deh deh. One big way way, one likkle one. So yuh cyaan go, mek mi go and run off di bike. Di bike a pon di road mi a put him, man. Mi get one youth fi run some taxi wid mi bike. Yuh see mi? Cause yuh done know seh a so Westmoreland run, yuh have a bike taxi and, yuh know. So a dat mi a pree. Yuh know seh people always seh family a di worst people dem, youth. Yeah. No, no, man, no. But oh, man, yuh bad mind so, bredda. No, come out a mi shop, man. Yeah, come out a mi shop, man. Come out a mi shop, bredda. Just a yuh move on. No, everything good, man. Come out a mi shop. Yuh know, no, come out a mi place, man. Yeah, yuh call mi up fi Juta. Yeah, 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 but call up fi tell yuh seh come out a mi place. Mi nuh have no family, yuh know. Better mi go on a page. Look more. Alright, yuh know, Juta. Yuh a go like a way she, yuh know. Granny nuh rate yuh, bredda. So better, mi a tell yuh, better look out fi mi, yuh know. No, mi a tell yuh, cause unu know mi family again, yuh know. I thought it, bredda. No, mi a tell yuh, look out fi mi, look more. Memba, yuh know, memba seh mi tell unu seh unu know mi family again, yuh know. Look out fi mi, look more, yuh know. Feel like a joke, man. Look out fi mi, look more, yeah. I know when mi a forward, when mi a forward already. Sister. Oi. Yuh wouldn't guess what just happen. A wah happen, man? Hold on. Look where at it. Yuh lock it up, and I want dem come and I want. Auntie dem deh? No, dem nuh deh. They nuh deh? No, dem gone. No, Juta. No, Juta, man. Over di same will. Him nuh deh pon di will and a kill himself over some a wah deh pon it. Juta call mi up a him shop. Yeah. Mi go link Juta. Juta ask mi seh if wi really nah gi him acre a land and dis and dat. Wah do Juta, man? Mi nuh know wah happen to Juta. But Juta fi know seh everything weh a happen to him right now a fi him fault. A him, because him never did deh fi Granny none at all and none a dem deh ting deh. Okay. And wi deh round. Granny might didn't even memba him inna her old age. Granny probably glad him did move out and gone bout fi him business. A nuh lie, because Juta never used to do nothing. Juta seh, bigger one. Juta seh him a go come page, and wi a go see when him forward back wah a go gwaan and something. Juta a gwaan like seh him a bad man. Juta nuh no bad man inna dis. And if yuh tell yuh. A wi first page him. A dat mi a pree right now. Right now, a di same land, di same land weh him a kill up himself over, mi woulda sell 5 acre fi mi and get man murder Juta. Oh, and Juta gwaan like seh him bad, and Juta gwaan like seh, yo, wi fi change Granny will fi him. Granny gi mi and mi nah let go weh mi get, bredda. Argument done. If Shanti dem waan do it, dem can do it, yuh know. And wah? So him seh though seh him a page wi and him seh him nuh have no family and one bag a ting, and now him memba family when something fi get. A yuh ever come yah come link wi, yuh know? Juta nuh come yah come look fi wi, Juta nuh come yah none at all. A yuh, a lucky ting seh yuh call him, yuh see mi siddung. Yuh know seh Tia dem a waan call him same way, cause yuh know dem tan. That's why mi call him fi him nuh look no way. Cause him a seh a mi a di bigger bredda and mi shoulda call him as a dis and a dat. Sometime mi nuh even memba Juta to dat. So yuh nuh cook nothing? Bwoy, a Shanti dem gone pon road. Smell di pot. A saltfish put on round deh, saltfish, yeah, deh smell, bredda. So I wanna see. Yeah, man, wi lef food fi yuh, but yuh haffi be careful, cause memba seh Juta wi have fi yuh. Be careful. Mi watch miself. Mi watch miself. Watch yuh back. Mi watch miself. A youth dem weh Juta par wid a be a criminal dem, yuh know. Yeah, so yuh haffi watch yuh back. Watch miself still. No, no, Shanti dem nuh come back yet. Move forward still, wi move forward, mi a seh it to dem. And maybe dem can chat to Jota still. And mi nuh really waan inna no war still, yuh know. Mi just waan, this nuh supposed to cause no war. Exactly, mi just waan war fi mi. Everything split up already. Jota have a license, Jota have a shop up deh, yuh know. Yeah, mi a seh. Jota have a shop. Alright, so wah him problem? It's alright, brother. Him find a way fi mek money. Memba seh wi deh yah a suffer, yuh know. Much year now. A one room mi all a wi haffi inna. Jota have him own house, brother. Dead left something now, Jota waan kill off everybody. Alright, yuh know. I mean, Jota, Jota alright. Oh, no, Shanti dem come from a shop, man. See dem too, yuh know. Come on from the road, yuh know, 'cause dem a girl pickney, yuh know, dem on the road, dem late. So Jota sound like him waan kill off the whole of it. I go check if a dem come. But wait, yuh nah go wait till mi lef wi? No, mi nuh think so, yuh know. Might stay out of it. Jota sound, mi nuh trust him. Mi nuh know him. Yeah. Yeah. I check if a dem come. Yeah, yeah. Jota gwaan like him a bad man too much. Talk about my movie, then, alright. Oh, God. Brother, weh? Mi nuh see yuh deh yah. Boy, I do things, man. Yuh just even call mi and tell mi seh dem a come up yah. Let me just come up here. How long time yuh deh yah? Really? Mark, yuh cook? Yeah, food deh pon di fire. Mi know mi smell something, yuh know. Differently, yuh know seh Jota show up today. Jota come up back with di same thing bout will and this and that and how him fi get something. And Shanti, nuh siddung up deh so, man, come pon di bed, wah happen to yuh? No, that's it. But basically, a bare bad vibes Jota show. Jota come like seh him waan kill off di whole a wi. What are we? Well, more than seh mi and Marika, 'cause I only deh pon inside, so mi nuh know what to say. But let mi tell unu something, at this point wi can't trust Jota. Because Jota seh him waan come pay through. Jota seh him nuh have no family, brother. Fi tell yuh di truth, a my big brother dat. Exactly. Mi nuh fear him, 'cause mi nuh do Jota nothing. Mi willing fi share wid Jota. Exactly. Unu fi just mek up unu mind and seh unu just a give him something. At least five, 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 five. Unu nuh give him already. So what more if yuh want, what more yuh want? Unu nah split fi unu. Eh? Unu done split fi unu, so wi fi split fi wi again. So when time everybody, di blood a Jesus against yuh, waka back to sender. Yuh out a order, yuh little girl. Memba seh mi older than yuh, yuh know. Be careful. Mi a tell unu, mi just tired a dis youth. So let mi ask yuh one question. When mi give Jota something, him give Jota something, yuh give Jota something, yuh give Jota something. How much something Jota It go become a whole. Ah! Jota gonna get more than everybody. Oh. Alright, what yuh gonna give him? What yuh a go give him? Yuh see? Jota gonna get more than everybody when time everybody end up. Jota, alright, Jota run a business already. And Jota name big inna him area. Let mi ask yuh a question. Jota come yah come look fi unu? Jota done up inna him place right now. Tia, just mek dem stay. Yuh know what? Mek wi give him and mek dem stay wid fi dem. Mi a see how long it a serve for, yuh see it? Alright, first and foremost, dis a get to mi brain. Grandma nuh bury yet, right? And all wi a talk fi di couple days now about will, will, will. And? Right now, a food wi want. And? Food wi want right now. Let mi tell yuh, a Jota a push di vibes. A Jota a push di vibes. Let mi ask yuh one question. Grandma now get man already. Get much pickney. Yes, and him a give unu him money. Him a give wi him money. Eh, and wi gonna use it back bury him. Guess what? Guess what? Share food and come on here. Mi go give mi brother a page and talk to him and see what can go on. 'Cause mi nuh like di bad vibes that wi a brother and sister, yuh. Wi nuh supposed to live so, yuh know. Girl, fi talk to him, go talk to him, man. A run him a run mi out a him shop. Come share likkle food. Mi nah share no food, go no, go bad mind. Yo, share something fi mi. Share something fi mi. Nobody nah share nothing. Share something fi mi. Nah tek side wid Jota. Alright. It's good? Come quick now. Get the salt. Just have to take time and just get over this. Di one America tek so long, yuh nuh go watch yuh more. So mek yuh hear America so. Then I go up on the road, man. I'm gonna hurry up and come in back. Yuh know Jutta tan, yuh know. And Jutta send serious check, yuh know. And yuh know how it is. Yuh know how Jutta tan already. Mi cyaan believe seh a dis wi come to do. Over some, some, some. Yuh still nah share fi mi. Still nah share fi mi. No matter what I seh. Never share mine. America a go seh same thing. Yuh see mi? And mi bredda still, and mi haffi just gi him sitten outta mine, yuh see mi? Mi haffi gi him something too. And a whole a wi a one. Alright. If Granny a write di will and Granny nah gi Jutta nothing, a mi fi tek it gi him. Memba seh mi nuh dead, yuh know. Mi nuh dead lef nothing. So when mi a set pass down, and Granny nah gi him nothing and a Granny dead, weh mi fi gi him? No, hold on, man. Something like Jutta. Jutta. Something like Jutta. Bro, yuh know seh a page after page wi gwaan. A dat mi a plan fi do, yuh know. A see mi waan see him fi gi him a big stone inna di night time, yuh know. Look at that. Yo, right now, mi glad yuh nuh come link mi so fast. Yuh see mi? Right now, mi couldn't even come down here because I never see it. So yuh escape last night? A run mi haffi run. Yuh sure a nuh yuh kill yuh sister? Oh God, man, yuh see how mi a mar clothes, man. Mi a mar clothes, man. Right now, it a stress mi out. It just strange. Di two a unu lef out go pon di road, youth. And di girl him a ace or so. No, man, mi haffi run fi mi own a life. Yuh know if no witness did deh, but yuh hear pon di road, man. Mi haffi run. Get weh mi get weh. Yuh see mi, right now, Jutta is a problem. And Jutta, when mi turn back fi pick her up, mi see Jutta inna him tank. Yuh see mi? And Jutta, I know, mar mar. Mi cyaan believe yuh. Yuh haffi get rid a Jutta. Jutta be a big problem. Yuh know seh a fi real. Wi haffi get rid a him. 'Cause mi nuh ready fi dead yet, yuh know. Mi not even enjoy Granny likkle money yet. Dat mi a tell yuh. Oh. And mi not even spend none. Mi spend some, get one likkle thing or something. So mi cyaan seh mi nuh buy nothing outta Granny money. Yuh see mi? 'Cause right now, when mi see it, wi haffi go find Jutta before Jutta find wi. 'Cause Jutta serious. First Class, a dat yuh really tek Granny money and buy? Wi nuh haffi defend wiself, mama. Haffi defend wiself. Bredda. See Granny dead deh, see Mar Mar dead deh. Wah wi a go do? Bredda, nuh wi dis, yuh know, youth. No better nuh deh right now. Wi haffi a think bout fi wi survival. So mek mi see it. Tell dem dem don't press the trigger, you know. Right now. Right, something a Joe. Right now, way mi a see it, the whole a wi shoulda have one likkle thing to wiself. Yuh see mi? Because Juta can attack any one a wi next. Yuh know seh, come to think of it, Grandpa supposed to have some old machine weh di place mash it and this, yuh know. She did tell mi bout it, yuh know. Yes, a true. Wi haffi go search fi him. Grandpa used to go a range and things, he must have few likkle thing. Wi haffi go search fi him. Yeah, man. Just look around and things. Look around and things, see if wi nuh find none. To protect wiself inna this. Must can find something out a so, man. Jah Jah. God know what. Oh, yuh nuh find nothing, dog? A get a money, Juta. Get a money. A get a money, man. Get a money. Swear to yuh, Juta. A get a money, man. Cool now, Juta, man. Yo. Juta. So hold on now, gather up, gather up and a gwaan. Cool, Juta, man. Feel like yuh can jump pon mi, jump pon mi and mi finger deh pon di trigger. Just cool, Juta, man. Just relax, man. Relax, man. Yo, grandma never did dead yet, yuh know. Stop chat, man. No, no, a mi hurry up di process, bredda. How yuh mean by that, Juta? 'Cause mi know seh grandma have nuff money and mi want it. So mi hurry up di process fi grandma dead. And unu now a try cut mi out a it. How dat fi be, my youth? Yuh fi kill grandma, Juta. And then mi kill she. And now a yuh now, my youth. A two more left. Yuh hear dat? Weh yuh feel like seh? Eh? Yuh see, yuh bag a chatting nuh inna nothing, yuh know. Hold this, man. Jah Jah. Hey, Juta. See yuh. See yuh, bwoy. This a fi grandma. And this a fi Marika. Shanti! Tia! Tia! Mi nuh think yah. Tia! Oi. Tia! Yes. Dead man. Samir. Oh God. Tia. Alright, yuh nuh get Thank God di whole a unu safe. Jah Jah. Mi nuh get no shot. Juta dead, girl. Shanti shoot him. A so come to that. A feel bad. How yuh shoot him too? Mi bredda. Yeah. Mi do di best mi coulda do. God know mi. Mi try, but mi a tell yuh seh, bwoy, fast him, fast him, fast him, fast. Oh, God. I couldn't manage to run him down. I'm just glad. Mi haffi just hide. Just glad nothing happened. Come on. So wait deh. Unu alright differently? Yeah. Yuh know seh him go fi shoot mi. A Shanti shoot him. And then mi coulda get fi. And him shoot him too. Him give him couple shot. Look what happen, sake a greed. Juta haffi dead. But Juta kill Granny. Weh yuh seh to mi? Yes, him seh it before him dead. Unu two lie. I swear pon mi granny. A Juta kill him. Juta kill him own a granny and him kill Marika. Because him did want him something dem, him did want him money, girl. Jesus. Now wi haffi go bury three. Well, at least wi can live in peace now. Mi a come round, 'cause mi a cluster round or something. Call the police. Tired. They're gonna kill if you let them through. Go, mommy, go. little lies, let him agonize, 'cause it's gonna be bye.